Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita dapat jumpa lagi dan seperti biasa I make this video terutama sekali untuk mengingatkan diri sendiri dan juga keponakan, saudara, keluarga sebelum teman-teman dan yang lain. As usual, this group ni hanya sebenarnya I make untuk my family, tapi since ada ramai teman, we just take this group as kita sharing pendapat, ilmu, semoga menjadi amal jariah dan semoga kita dapat manfaat. Okay, seperti biasa I receive banyak message, soalan-soalan yang berkaitan agama, yang berkaitan bisnes. Jadi ada satu soalan ni yang saya fikir I need to share this question because ini yang apa yang kita biasa nampak di sekeliling kita. Kebanyakan kita nampak dan kita juga tertanya-tanya kenapa benda ni boleh terjadi. Okey, tentang solat. Ada orang yang bertanya, dia kata kenapa ada orang yang mengerjakan solat, dia tak tinggal solat tapi masih melakukan dosa-dosa, masih melakukan perkara-perkara yang Allah larang, masih menyakiti hati orang, masih ada sifat sombong, tapi dia tak tinggal solat. Okey, ini berdasarkan ilmu yang saya ada ni, mungkin saya salah, tapi berdasarkan ilmu yang I tahu, solat ni adalah salah satu rukun iman yang mana semua umat Islam wajib melaksanakan tanpa alasan. Okey, cuma kita perlu tahu tentang solat. Kenapa ada orang yang mengerjakan solat tapi masih melakukan perkara-perkara yang Allah larang. Okey, kalau kita lihat tentang makanan, apa yang kita makan itu adalah salah satu benda yang wajib kita lakukan. Kita makan setiap hari. Tapi berapa di antara kita yang makan dan kita faham tentang makanan tu, adakah makanan tu memudaratkan kita ataupun tidak. So macam ada orang dia tak fikir pasal makan, dia tak nak faham pun tentang apa yang dia makan. Dia ikutkan nafsu, dia makan benda terlalu lebih gula sampai dapat diabetes. Ada yang tak menjaga dia punya pemakanan, ada yang makan berlebihan, tapi dia tetap makan, tetap istiqamah, tetap makan. Okay, dia tak kira halal atau haram. So sama juga dengan orang yang mengerjakan solat. Jadi orang yang mengerjakan solat ni ada, tak semua tapi ada orang yang belum faham tentang solat. Mereka mengerjakan solat kerana pada mereka okey, ini satu kewajipan yang aku harus lakukan setiap hari 5 waktu. Tapi mereka masih belum tahu kenapa mereka harus solat, apakah manfaat solat, apakah erti-erti dan pergerakan dalam solat. Jadi bila mereka lakukan solat tu, mereka tak faham apa-apa. Mereka kebanyakan cuma tahu takbir, pergerakan rukun-rukun solat tanpa mengetahui apa-apa tentang solat. Jadi bila mereka lakukan itu, sama juga seperti orang yang makan. Dia makan tapi dia tak tahu benda ni ada manfaat ataupun boleh memudaratkan ataupun apa. Jadi dia makan kerana nafsu, dan juga bila dia solat tu kerana seperti satu rutin yang dia harus lakukan tanpa mengetahui apakah kebaikan dalam solat tu. Memang solat tu satu kewajipan, sama juga seperti makan. Kita wajib makan, tapi kita tak nak ambil tahu tentang apa yang kita makan, halal, haram, makro, cara kita makan, adakah kita makan mengikut sunnah ataupun makanan yang boleh memudaratkan. Sama juga seperti orang yang mengerjakan solat tapi masih menyakitkan hati orang, masih sombong, masih seuzon, masih melakukan perkara-perkara gini. Jadi kita tak boleh katakan tak guna kau solat, tapi apa yang mereka harus lakukan, mereka harus faham tentang solat dan harus tanya diri mereka, kenapa aku mengerjakan solat tapi aku masih melakukan perkara-perkara ini. Dan banyak orang yang mengerjakan solat tak tinggalkan solat, malah ada yang dah pergi umrah, pergi haji, tapi masih ada sifat takabur, ada sifat sombong,
ada iri, dengki, hasad, suuzon dan sebagainya. Dan berbalik pada perkataan sombong, kerana orang-orang sombong ni orang yang paling dangerous, because kenapa saya katakan orang yang paling dangerous. Orang yang sombong ni, kefahaman kita kebanyakan orang yang sombong tu orang bongkak, seperti bila dia ada harta dia tunjukkan kekayaan, bila dia tak nak bergaul dengan orang yang lebih rendah daripada dia. Sebenarnya sombong itu luas. Perkataan sombong ni, orang yang tidak mau ambil nasihat, orang yang selalu fikir dia benar, orang yang selalu bila ada masalah dia tak nak duduk berdiskus untuk mencari solusi, orang-orang yang tidak mau mengambil tahu tentang perkara sebenar, tapi dia suuzon, dia terus fikir dia dah tahu segalanya. Orang yang perbuatan seperti itu yang sifat-sifat orang sombong. Jadi yang paling yang kita biasa nampak selalu orang sombong seperti apa, dia rasa dia benar, dia tidak mau ambil tahu pun tentang apa-apa, dan dia tidak mau belajar. Kerana itulah sifat-sifat zaman jahiliah, orang jahiliah. Waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada di tengah-tengah mereka, mereka tahu kebenaran, mereka tahu nampak, tapi mereka masih deny, mereka masih tak nak terima, mereka masih dengan fikiran mereka, mereka kata oh ini semua magic, bukan betul, ini semua satu rekaan dan sebagainya. Jadi mereka sebenarnya orang-orang semua ni dia tidak mau terima kebenaran dan dia selalu fikir dia yang benar. Jadi kita harus tahu dengan orang-orang yang sifat sombong ni. Jadi bila seseorang tu mengerjakan solat, tak semestinya orang tu orang baik. Jadi tapi solat ni dapat menyelamatkan kita daripada perbuatan-perbuatan yang Allah benci. Dan jika seseorang tu masih melakukan dan dia tidak memperbaiki diri, tidak tengok diri dia, kenapa dia harus rasa begini, kenapa dia harus selalu cari kesilapan orang, kenapa dia harus buat perkara-perkara ini, that means dia solat yang dia lakukan tu dia belum lagi faham, belum lagi dapat hayati, dia belum lagi tahu makna solat. Dan kebanyakan di antara kita, when I say kita termasuk diri saya, kita baca surah tapi kita belum lagi faham apakah firman Allah yang kita baca dalam surah tu. Kita tak faham apakah maksud iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kadang kita tahu maksud dia, tapi kita ambil perkara itu sebagai satu bacaan tanpa kita hayati. Bila kita kata for example, Alhamdulillahirrahmanirrahim, Rahmanirrahim, Maliki Yaumiddin. Bila kita kata Maliki Yaumiddin, kita tahu dia Allah tu Maha Raja di hari pembalasan. Kita tahu, tapi kita baca tak menghayati. Jadi kita tak rasa takut bila kita baca Al-Fatihah tu. Kita tak rasa takut bahawa apa dosa yang kita lakukan ni seperti tak ada apa-apa. Dan berhati-hati bila kita melakukan dosa, kita tahu perbuatan itu dosa. Dan kita tahu ada hukuman dan ancaman daripada Allah, tapi kita lakukan itu indirectly, secara tak direct, indirectly kita insult Allah, kita mengambil remeh tentang hukum-hukum Allah, dan seperti kita memberitahu Allah yang aku tak takut dengan siksaanmu, that's why aku pentingkan nafsu aku, perasaan aku lebih dahulu daripada perintah Allah. So kita harus hati-hati tentang ni. Dan I think itu aja yang I nak share tentang orang yang solat, tak tinggalkan solat tapi masih melakukan perkara-perkara yang Allah benci. Semoga menjadi manfaat, dan jika ada salah dan silap ataupun ada penjelasan yang lebih detail, boleh komen di sini insya-Allah. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.